Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ишьақәгылоуп: адемографиа, арепатриациа, аԥсуара, асоциал, аекономика, акультура, аҵарадырра, аҿартә политика уҳәа апроектқәа жәпакы рнапы рылакуп афонд аусзуҩцәа. Зынӡа аа-проектк ыҟоуп, урҭ рахьтә ҩба ааигәоуп аусура ианалага. Апроект адырра ҿыц акәзар, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны арҵаратә усбарҭақәа 11 акомпиутертә классқәа рыла еиқәдыршәеит. Иҟоуп аҽа проектгьы, хаҭала афонд Аԥсны иалнакаауа апроектқәа зегь рахьтә еиҳа аԥхара зҵоу ҳәа ирыԥхьаӡо апроект Ани амаалықьи. Ҿыц ахшара зауз аҭаацәарақәа ирызкуп. Иагьаҵанакуеит фымз иреиҳамкәа зхыҵуа асабицәа. Уи иазку аҳамҭа иаҵанакуеит ахәыҷы иааӡараҿы ан илыхәаша амаҭәарқәа. Апроект аусура хышықәса ирылагӡаны 2000-ҩык инареиҳаны аҭаацәарақәа уи аҩыза аҳамҭақәа 4 миллион мааҭ рыхә рҿынӡа рзыршахьеит. Абарҭ хышықәса ҩнуҵҟала фонд ахьӡала иҟаҳҵаз имаҷӡам. Амала ҳара зегь раԥхьа ҳагәы иахәо, абри зныктәи ацхыраара акәымкәан, ҳара ҳазхәыцыз иҟаҳҵаз, есқьынагьы проектқәа ишҳамоу. Убарҭ аҟынтәи акала ҳалаган, хышықәсала убри иацаҳҵеит ааба аҟынӡа. Иахьа ааба иҟоуп есқьынгьы проектқәа Аԥсны, Гагра, Гәдоуҭа араион инаркны Очамчыра, Тҟәарчал, Гал аҟынӡа иахьабалак Жәларбжьаратә фонд Аԥсны ҳахьӡала, хаҭарнакцәа рыла ацхыраара раҳҭоит ҳауаажәлар. Афонд еснагьтәи апроектқәа ирхыԥхьаӡалоуп атеатри ахәыҷқәеи ирызку апроект. Ҩышықәса раԥхьа иалагалаз ари апроект еиднакылеит 540-ҩык зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рҟынтәи ахәыҷқәа. Урҭ зегьы алшара рзаԥҵан аԥсуа театр арепертуарқәа рыхәаԥшразы. Аспорт аҿиара ацхыраара аҭаразы афонд ахықәкы хадақәа ируакуп. Агәамч захьӡу апроект есымза аԥсуа қыҭа школқәа ааба аспорт маҭәарқәа рыла еиқәнаршәоит. Убасгьы ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара иазку апроект Агәабзиара ачымазара зыциз ахәыҷқәа рышьақәыргылараҿы ареабилитациатә центрқәа адгылара рырҭоит. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны, уи дара иҟарҵахьоу ацхыраара аԥара аганахьала ахәыҷқәа зламҩанаҳго амашьына, убри аремонт аҟаҵара азыҳәа иара убри анаҩсангьы иныҟәо ашықәс ҿыц аума, даҽа ныҳәак аныҟоу убырҭ ахәыҷқәа аҳамҭақәа рыҭара азыҳәа ирацәаны иҟарҵахьеит абарҭ ауаа аус. Иахьа санаауаз убыс сарҳәеит, сара аус зсызуаз аколлектив зегьы ҳахьӡала иҭабуп идуӡӡан ҳәа, Жәларбжьаратәи афонд аус зуа, иара Сонер Гогәуа аԥхьа днаргыланы, иҵегь аџьабаа збо зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәарц. Апроект аԥеиԥш ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рыцхраараҿы алагала дууп. Есымза апроект Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә иалнакаауеит ҩ-ҭаацәарак. Анаҩс урҭ ирыҭахоит абзазаратә техникеи анхараҿы ирыхәаша амаҭәахәқәеи. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 27 аҭаацәарақәа миллионк инеиҳаны ацхыраара рнаҭеит. Хышықәсатәи афонд аусура аихшьала ҟаҵо уи аусзуҩцәа иазгәарҭеит, иааизакны агәыҳалалратә проектқәа ишрыхҭынҵаз 41 миллион мааҭ. Иашаҵәҟьаны абри еиԥш ауаажәларратә еиҿкаара ахьаԥҵоу аҳәынҭқарра еиҵаԥышьаҟны иаҵагылоуп уҳәартә иҟоуп, избанзар, иҟарҵахьоу даара ирацәоуп, ара иалоу, иара Сонер Гогәуа ивара игылоу акоманда, аҳәынҭқарратә структурақәа рҿы аус зухьоу, аԥышәа змоу ауаа бзиақәа, аинтеллигенциа, иахьа ҳаԥсуа интеллигенциа ртәы игылоу ауаа, зегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Зныктәу ацхыраароума, ҩынтәи ацхыраароума аҳәара аныҟаҳҵо, абригь адгылара шеиҭо жәдыруазаап. Ҳара афонд иабзоураны, иаша шәасҳәап, абиблиотека иацәыӡхьаз ҩ-шәҟәык, антиквартә шәҟәқәа иаҳзааихәеит. Сара исеиԥшу шырацәоу здыруеит, убраагьы мап ахьышәымкуа азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәо сҭахуп. Иазгәаҭатәуп иара убасгьы афонд Аԥсны абзоурала ишҭыҵуа ажурнал Аԥсынтәыла сара стәыла. Иара ахы инаркны аҵыхәанӡа ԥсышәала ишьақәгылоуп. Ажурнал еиҭагоуп шь-бызшәак рыла, амала уи афонд асаит аҿоуп иахьуԥыло. Зынӡа иҭыҵхьеит хномерк. 2015 шықәсазы еиҿкааз Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны иалнаршаз даара ирацәоуп. Агәыҳалалратә фондқәеи дареи иааиԥмырҟьаӡакәа аус еицыруеит. Аҳәаанырцәтәи апартниорцәеи дареи аимадара рыбжьаҵаразы атәыла анҭыҵгьы иныҟәахьеит. Жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ирызкны имаҷымкәа астолгьежьқәа мҩаԥыргахьеит афонд аусзуҩцәа. Зымш иира азгәазҭо афонд Аԥсны аусзуҩцәа ҩаԥхьа аихьӡара дуқәа рзыԥшуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.